Tafliad, y croesiad, a'r bel lawr y mil y cwrt Cosby. A'r ergyd o bell gan Owen Pritchard dros y traws. Cysylltiad o gyflymdra, Matty Jones. Ond oedd hi werth ergyd o bell gyda'r gwynt y tu ôl iddo fe. Pritchard ar Caen Owen. Dros y gigrydd, Phillips! O'r arbediad gan Connor Roberts yn un dda. Yn sefyll lan. A'r ergyd o bell gan Jack Clay heibio'r postyn. Caen Owen yn gosod y bel mewn i drad Johan Phillips. Ar ei drod dde yn troi yn gelfydd yr ergyd yn syth ar Connor Roberts. Ac arbediad pwysig gan y gôl-geidwad profiadol. Sears at Matty Jones. Mewn at Lock. Lock at Gosset. O, chydig dros y bar. Josh Lock. Lock i sgiboi allan at Bradley. Bradley yn erbyn Clay a Miles Davies. Mae'n chwilio am gyfle i'r gydio. Sean Bradley yn torri tu fewn ar ei drod dde. Oedd y bel yn hedfan tuag at y gornel. Ond yn gwyro allan am gic gornel. Morgan Owen. Heibio i Caen Owen. Mae'n bwydo Josh Lock. Lock yn erbyn Nat Williams. Lock, mor sydyn, croesi'n beryglis. Adam Davies sydd yno. Luke Armstrong yn arbed. Pen-y-bont yn clirio. Morgan Owen ddechreuodd y symudiad. A nawr mae'n bwydo Bradley. Bradley i Caernarfon. Tynnu'r bel yn ôl at y postyn pellach lle mae Rio Owen yn cyrraedd. A mae allan am gic gornel. Bradley yn hongian y bel lan at y postyn pellach. Rio Owen yn dod mewn. Ond Pen-y-bont yn clirio. Matty Jones. Crymanu'r bel mewn. Peniad pwysig allan. A nawr mae'n ras. Rhwng Morgan Owen a Noah Daly. Connor Roberts mewn i ddannedd y gwynt. Y bel yn hongian i fyny. Bradley. Bradley yn troi. Sean Bradley. Bel yn rhydd ac eto mae Pen-y-bont yn clirio. Wel, sawl cyfle sydd angen ar Sean Bradley y prynhawn yma. Mae'n cael ei hunan i mewn i'r safleoedd mwyn sgorio. Ond mae amddiffyn Pen-y-bont yn sefyll yn gadarn. Lewis yn edrych o gwmpas. Mae taro'r bel yn uniongyrchol lawr ca. Clay yn gadael y bel i'r edeg yn taro'r bar ac yna Connor Evans yno ond ein methu rwydo. Cyfle gwych i Sean Bradley camgymeriad gan Jack Clay ac yna'r eilydd Connor Evans yn methu gorffen.